once again to this beautiful time on Top TV. I go always tell you say na good choice and good decision na you take to make sure say you sit down for your screen and you watch us, you talk to us, you rub minds with us, because we dey always tell you say your evening is never complete without the better ladies. Without us, baby girl. Without us, without us. How are you, by the way? I'm fine. You look good. I love you in yellow. I like colors, actually. What's your problem with green this week? I no know. And e be like say Friday, Thursday too, na green I still wear. Okay. I can see it. You're foreseeing the future. Na my, I dey fruitful. Ah, e come dey make me remember some pinafore wey dem dey carry go school. You wear those pinafore dem, abi? Yes, na. I wear am for junior secondary school. As in, and primary school. And e go come get white inside. Yes. If you see some school uniform when you dey go school, e dey be like say by the uniform, na so the school go take dey expensive. When we dey put tie sef, then later we come dey use suit. And I come use white socks. I no go Otakara, actually. Na brown socks we been dey wear. No, we been get days. Stop it! We been get days when we dey wear brown socks. Wednesday, Friday, Monday, we dey wear white socks. Okay. Then Tuesday and Thursdays, we dey wear brown socks with our black shoes. When na birthday day, and I dey wear normal clothes. Yes. And na Christmas clothes. Yes. After school, we go come change to day wear. Then on Sundays, we dey wear white. 'Cause na boarding school I go. Wow. Okay. I know say everybody gets experience when we dey talk about school. And we dey talk about school today because you know say today the world dey celebrate an International Day of Education. Education. This 2024, abi 2023, 24th of January. We don talk United Nations. I never ready. 2024, we don already dey go. Ready. So United Nations dey talk say make you invest in people and prioritize education. Make sure say you make bukuru the very important thing. So look around you. If you born pikin and we say you never send that pikin go school, or you look around you and children never go school, my dear, you're not doing the right thing. Meanwhile, I be the real Andoni first daughter, the real Rivers first daughter, Abigail Gogo. Welcome to today episode. And I no dey here alone. We get guests wey go join us. But before the guests go come, I go talk to my sister in green and yellow. So talk to us. The sister that is blocking colors. I'm telling you. My name na Seyene the last born, and we don come to follow you talk for your TV screen. Like this, I dey always tell you say bunch of women, bunch of women surrounded on your screen. I be inside or on top of anyhow, but you sha dey see us. Welcome to Better Talk. And I dey tell you say, in case you see today, wetin we carry come today, na something wey be say we sit down cook. That's cook am well, na sweet gist. And then talking about education, see, I no dey talk say educate the girl child alone. Also educate the boy child. In fact, educate the children, the child, because education is a child's right. He need am. Make him by himself talk say he no wan go school. No comot am for JS3, tell am say, ah, after all, make you come go learn work. If he learn work, still go to school. It's a win-win. We no know where the breeze dey blow anybody go. But make you make sure say you send your pikin go school. Try to send am go school and you go see. Okay, so when we dey talk about the illiterate index wey the world dey call, abeg, no allow your own pikin to follow for the people wey dem go talk say they no go school, or the adults dem wey no go school. Whether you like am or not, school get a part wey e dey play for our life to unite us. You see this thing wey we dey try to understand ourselves. Na when you bring ourselves together through education, na im you go see say yes, people go coexist together. That na wetin the whole world dey do. So that na so we go take introduce you. We go go take break, and when we come back, we get another matter wey we go talk, because we know say plenty people dey do fasting this period, and we go like to tell you the gist wey we hear as e concern fasting. Stay with us on top Better Talk. We dey come. So the Oga Patapata, Director General for National Agency for Food and Drug Administration and Control, dem don come out come talk say, you see, we don check this matter of kidney o, and who we dey talk about na Mojisola Adeyeye. E don come out say we dey torchlight this thing of kidney, and a lot of persons dey come up with kidney issue. If we check for the whole world, about 689 million people na im get issue for kidney, as in things wey dey worry their kidney. And then if you check Nigeria, the number high well well. Wetin im dey talk? E say e get some kind things dem wey dey spoil we kidney. And apart from the fact say e get some things wey you dey take wey no good for your kidney, like some things wey your body dey always consume, wey dey make your kidney no dey fit filter your blood well. Remember say the kidney, e dey to arrange, sieve every yamayama wey dey come out, wey dey inside your blood, so that e no go affect you. But when your kidney don weak, all those things, e go begin dey attack, e go dey your blood and e no fit filter am. So im talk say, if you dey too do fasting, if you dey always and you too do fasting, say your kidney fit get problem. That na wetin Mojisola talk. So even when Oga Patapata for on top this Nigerian Association of Nephrology come out come talk sef, e come still come out come say, make una take care of una kidney. Because when we dey count the number of kidney issues wey dey, e plenty well well. E pass 689 million. So you have to take care of your kidney. So that na wetin make we say, make we talk. You really believe, you really feel say if you dey do fasting too much, e no good for your kidney? Na today I dey hear say there is something called Daniel fast. Na today I dey hear say e get something wey dem dey call intermittent fast. I know intermittent fast. I know the one wey dem dey call dry fasting. I know the one wey be 6 to 12, 6 to 6. But different fasting dey. No get am wrong. E say plenty, too much of this fasting, e no good for your kidney. Remember say you fit follow us talk. Our phone lines dey on top the screen. You fit send us message and you can interact with us for on top this matter. Let's leave it there. Sayane, are you fasting? Ah, no worry, you no need to answer me. So how you go take answer this particular question, this thing wey this oga talk patapata? Thank you very much for that question, first of all. She talk say fasting fit damage person kidney. Too much of am. Too much of fasting fit damage person kidney. And I know say kidney work na to sieve toxins. E dey receive toxins and e dey work with water. Do you understand? I for really appreciate am if she been talk the type of fasting, whether na dry fasting, whether na Daniel fasting or na intermittent fasting. So first of all, Daniel fasting na the fasting wey you dey fast just with vegetables. You get, you no dey eat any food wey dey cook for fire. So the only thing wey you dey eat na vegetables and fruits. Na you dey eat, and you are allowed to drink water. Dry fasting na be the one wey you no go drink water at all, at all. E fit be for a couple of days. Some people dey do from 6 in the morning till 6 in the evening. Some dey do 6 to 12, 6 to 10, 6 to 4. It depends on how your body take fit carry you. And then they also get the intermittent fasting, abi intermittent fasting, abi wetin dem dey call am, wey be say that one na basically for fit farms, wey be say from 8 o'clock in the night, you no fit chop till 12 the next morning. And sometimes if you start with water. Okay, we get a caller here. Hello? Hello? Hello. Hi, welcome, Paul. Good evening. Good evening, Paul. How una dey? We dey fine, as you can see. As in. Okay. How you dey? I dey very well. So talk to us. Reduce the volume of your TV set, 'cause e be like you dey listen to the TV, dey talk to us. Hello, Paul. Yeah, you dey all right now? Yes, you dey okay. So talk to us. Okay. Thank you very much for this wonderful topic wey una dey talk this evening. Eh? Okay. Because e get some people wey you no come know wetin be their own offense. Eh? Then they go tell you say dem dey fast, they no dey chop for 3 months. They dey fast, you don't understand. Ah? E get even some people sef wey dey die inside church when they dey do fasting. Don hear I know person wey die like that. Oh, so sorry. So we don't understand why people will be embarking on such a. I know it is a spiritual exercise, but wetin people get to know be say nobody dey fast to please God. You understand? Nobody dey fast to please God or make God give you one special thing. God dey give everybody everything because we be children. Just like parents and children, if your pikin no make you happy, when e reach time for food, everybody go must chop. So there are some basic things God has given to everybody: clothing, shelter, food, all those things God will just give you because that's who He is. You understand? So, Paul, do you think all fasting na to receive something? Because I know say some people dey just fast to get closer to God, some to purify their souls. Yes, fasting is a spiritual exercise. You understand? Some people say, "I go fast to hear from God," or "I go fast, make God speak to me." That one na wrong impression. Because All right. Oh, okay. Thank you very much, Paul. Thank you for your contribution. We still get Miriam for inside the studio. Hello, Miriam. Co-host Nwa. Good evening. Good evening. We greet you. Hey, wo. They want to close some people's business in this country. Which one be the Churches will not like it. Even some, the Muslim, our Muslim folks will not equally like it. Because fasting is the part of Africans. Yeah. That's what I can say about it. But anything wey you dey do, remember say health is wealth. Yeah. And if anything happens to you, you no fit buy am for market. Anything wey concern that kidney. Na why Ekweremadu still dey jail. Oh. So that fasting, if you dey do am, just use your sense dey do am. Especially those ones that go for dry fasting always. It's not always advisable. And that is why you see most of these people who embark on fasting come down with chronic ulcer. Yeah. And at the end of the day, they end up falling sick. All those things are part of the contributing factors. All right. But they would have specified it and elaborate it enough for people to understand the kind of fasting Fasting they're talking about. Sure. Yes, yes. Because some people just dey come back from 21 days fasting now. How they go come do am? And Catholic fasting just dey come for front. What are they trying to say? Thank All right. you. Thank you very much, Miriam. Timothy. Hi, Timothy. Hello. Timo. Hello. You get am today. Abi, abi. Tim Tim. How you dey na, Tim Tim? Abi, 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 I dey o. Welcome to the show. Abi, abi. Yes, o. Reduce the volume of your TV. Dey listen to TV, dey listen to us at the same time. Seyene, how you dey now? I'm fine, Timothy. How you dey too? I dey fine. What of my friend? I no see am now. Where una keep am? She go come. No worry yourself. Just calm down. Okay, she go come. Okay, you know say if I dey see three of una like this, I go dey happy. Oh, okay. No worry. You go soon see her. So wetin I wan talk about the fasting be say, fasting dey good. Okay. Fasting dey good, but it's not for everybody anyway. Okay. Like me, I dey do fasting kwa. But the fasting wey I dey fit do, I dey do from 6 to 6. When I don do am finish, I go close am, chop food. But before Chop well. Before I go chop anything, I go first of all drink water, take some fruits before I go chop any heavy food, something like that. Na so. But there are time I do dry fasting. Dry fasting. 7 days. I don do dry fasting 3 days o. Just like from today till the next 3 days. I no drink water, I no eat anything for good 3 days. I don do am, but that very day, all the bone in my body, all my bone, You hear am? Everything don scatter. No, even my throat don dry. Everything don stop in me. Okay, may I ask you one question? Why you been dey fast? Why I been fast be say, e get wetin I wan ask from God. I wan ask God something, make He do am for me. And after that prayer, God don answer me now. Oh. No fasting wey you go do, wey go be, wey dey waste. Oh, okay. Because I know say e get part of the scripture wey say it is not that the ear is too heavy or his hand is too short, wey make e no dey touch you. So no be everything be fasting, shey you know. So, but wetin the oga patapata dey talk, no be say make you no fast o, but e say too much. E get people wey be say, you go ask them why you dey fast sef, they no even know. They just say because dem church dey fast. Na wetin make dem sef dey fast. So I believe some denominations, dem go tell you, like, outrightly, say, this fasting wey you wan fast so, you can break at any time, according to your strength. True. Now, some people, they wan do say, oh, because say my friend, or I wan prove say I fit. You're not proving anything to anybody. And I no feel say anybody dey fast without having anything in mind. I just, no, e get some people, I was fasting like that too. My father go force me to fast for this life. I go wake up early morning, chop first before dem go wake up. Now, when you dey small, so I go still talk the same thing. E just be like wetin Timothy talk. When you know say you dey fast, especially people wey dey do 6 to 6, first of all, before you go swallow food, drink enough water, then eat light fruit first before you come eat. Relax yourself for like 30 minutes, then you come eat normal food. Some people go break fasting, my sister, with agege bread and fufu. And you know when you miss your meal for one of the meals, maybe you miss breakfast, you go chop the two when you wan chop. So just try when you dey do, know how you go take do am. But remember say even, no be only Christians, even Islam sef, their women, when they reach a certain level, they go say, okay, if you dey on your monthly flow, you no go fast for that period where you dey on. Yes. So now wetin make I dey talk say, you get people wey just dey fast, they just dey fast because they dey fast. Their religious houses dey fast, not be because of say they really want to fast. Make I take WhatsApp message. This one say, "Good evening, beautiful ladies. How you doing?" He say, "I will miss today's show." Why now? Where you go? YouTube. He say, "Because I'm not at home." You can always watch the show on YouTube. Please, we are there. Wazobia Max TV, Do you understand? On YouTube. Please carry us anywhere where you dey go, even if you dey japa. Put us in your pockets because we want to be with you wherever you're going to. This one said, "The truth of the matter is that my people perish because of lack of sense." This fasting, some pastors will be using it for business sake to their ignorant members. And some people don't understand their body language. But I dey wonder how pastors dey take use am to their business. I don't know. I dey might read the message first. Maybe I go get the point for the ending. He says some also believe that if you do not fast, God won't answer your prayers. That one dey come from Joyce, all the way from Jos. That one is not true. I still dey talk, and I still dey talk the same thing. Fast according to your strength. This one say, "Sisters, this fasting thing is just personal punishment we deliberately embark on as Africans." Your thoughts, though. That's your thoughts. He say, "God will not stop being God because of Nigerians. Fasting can't solve any problem." David from Onitsha. No be only Nigerians alone dey fast. They serve God o. No be only we dey fast. Other people, I even get friends for abroad wey be say dem dey fast this period. And you know say fasting dey always come at the beginning of the year because people get the expectant and then they expect things. So and some people go fast before Easter period. They dey prepare themselves for things dem wey dey come. But yes, we no tell you say make you no fast. You know say both spiritual and bodily health e good for you, but they talk say watch your liver. Make sure say your body fit carry am. No go overdo, because if you go follow like that go now because of your kidney, we no know how you go take answer God for that side. But you know what? We still get something else wey we go talk to you about for on top the show. And we get a guest wey go sit down to talk to us about shakara as e concern woman and man. So make sure say you dey there with us on top Better Talk. We dey come back. If you don do your permanent voters card, PVC, you fit go collect your own from the nearest local government wey dey near you where you register. Oya, carry waka dey go now sharp sharp, as the closing days to collect na 29th January 2023. This message na from your ogbonge TV station, Wazobia Max TV. You know, my best conversations are the ones that are the warmest. It's nothing but God. Like, what if you never get to blow? Like, what if you never make it in life? What do you want to do with your life? A lot of men, divorce is rampant. It's not just about the interview, but about the connection. I was a props man, the car props man. I was a producer. Wow. I'll be like, I can't play your part, you can't play my part. You know, we have a lot of great conversations on With Chude, but there are some of them that I say you have to watch. Until you normalize mistake, you will never enjoy your life. Yes. Dr. Makinde said, "Nike, this is prolapse." But there was no one to take care of me. I don't want to break down. Ow. With Chude, showing Sundays, 5 p.m. on Wazobia Max TV. Every day, plenty, plenty things dey happen for this our country. But on top politics and leadership, na there plenty matter dey to settle. Wetin government dey talk and the one wey politicians come dey do so. On top the matter as e dey take affect country people, na there we don carry una enter inside so. Koko of the matter, politicians, experts and our leaders, they go torchlight the matter give us. You sef go chook mouth talk your own for Koko of the matter. Koko of the Matter, showing Tuesdays and Thursdays, 7 p.m. on Wazobia Max TV. It's good. Dear Lord, I believe that you want to bring out something of this experience. They have burnt everything. All our belongings in this village. We have nothing to fall back to in this village. Ẹ má bínú, Kábíyèsí. Immediately beside still waters, he restored my soul. I pray that what happened to us will not discourage the people you have saved in this land. The Forgotten Ones, showing Mondays to Fridays, 10:30 a.m. on Wazobia Max TV. Okay, we don come back again for On Top Better Talk, and we kajad for inside the studio to talk to you. And I know say you sef, you're very kajad where you sit down, because I know say anytime wey you dey watch us like this, e dey sweet your belle. So welcome. I say when we come back, we will be having a full chair here. You know, you saw two. Now we are going to make it three. And we get for inside we midst a slender young model wey dey the media industry. In fact, e dey do on-air personality, e dey be PR expert. And in fact, I go even let am to use him hand sell himself. But if you see am, you go know say he's a model all by himself. We are talking about Atobiloba Durokifa. Toby! Welcome, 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 welcome. Thank you. How are you shy? No, why I go dey shy? On top wetin? You no dey shy, abi? No worry, I dey unleash small small. Ah, na small small dey Toby, take this abeg, one. I fit beg you for one thing. Okay. Abeg, if you wan go, you concern you. You see this your shoe? Just pull it. And I no dey wear the same size. I go put tissue for the front. Na me go fit. E go fit me pass you. I love your shoes. Thank you. Thank you. He's a fashionista, by the way. I can see. Yeah, you can use him as your mannequin. We can be friends, actually. No problems. You can be friends. No, no, no. Biko cheregodu na. All right. So we get something wey we wan talk about, and thank God say we get man here, and we sef na woman. E get something wey dem dey call some guys wey sabi toast girls. I sure say Tilo dem and, you know, Osmosis, dem know how dem dey talk something wey dey say initial gra gra. When you call woman, e say, "Show." Shebi na so dem dey do am. You begin ask the girl, "I fit get your contact? Talk to me now. I wan be your friend. We fit run things." Some girls, they go either give you outright no, and no is no. Or some people, they go tell you no, and maybe later, they go change their mind. Or some people, they go just say, "Let me think about it." So, some people don come and come talk say, No be to talk the no or yes matter. Which one dey work pass? They come enter inside street, make dem check between the girl wey dem talk, "Will you be my girlfriend?" wey talk yes, and the one wey dem talk, "Will you be my girlfriend?" wey first do, "No, no, pursue me some more now. Follow me, you have to follow me." Finally talk yes. Which one wey dey hard pass, or which one wey dey stay pass? That na why we say make we bring the topic. To do shakara for man, e really dey important. If you don ready, if you like the guy, you wan follow am, why you go first talk no when you are actually mean yes? Okay, so tell me, e work for you? That man wey you dey with, the one you marry, you dey date, did you first time say no and now say yes? How e turn out? Or did you just go and say yes? People dey wey dem dey call one night stand. As soon as they meet themselves today, they don start, and some dey last, some no dey last. So na wetin make I go throw am open for the floor. But before we go throw am, I need us to read this tweet. E get person wey talk for on top this matter. This one dey come from Akpi 300. E say, "I asked this girl out and she told me to let her think about it. She came back later with a yes, but I turned her down. As the great Johan Cruyff would say, if you have second thoughts on playing for us, then you're not needed. Thank you, Cruyff, for inspiring me." Shebi to play and to date, is it the same thing? Make I come to Seyene first before I go come meet Atobi. I wan hear from, because you go get a lot of experience for this matter. As per fine girl now. As per fine girl. You go don give plenty phone number. Stop it. I know, right? Oh, yeah. So first of all, I don't have issues with playing hard to get. In fact, women suppose dey play hard to get. If you know your self-worth, if he really wants you, you are supposed to be chased. Hi. Do you understand? We are supposed to be, they suppose dey sought for us. You suppose try to make us consider you. We are like a gold. Chai. Do you understand? Like, if you want this girl, na trophy. So you need to work for am. You need to do things wey go make her agree for you. No be when you don't expect a girl to just tell you yes immediately you ask am out. No. Even though you like am. Even if you like am, because anything wey you get easily, you no go value am. As some people talk. So that one wey you, yes. That one wey you fight for, e just be like you go school. You dey struggle, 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 come graduate. Because say you struggle to graduate, that your certificate, you go even laminate am. But the one wey you just pick for ground, see, you know say money wey person dash you, you go spend am anyhow. But the one wey you work for, you go dey spend am small small, cautiously. So ladies should relax. Be chased. And be chased. James Hadley Chase. And they should enjoy the process. He should buy you gifts, take you out. You should be won over, no be just jump over. Okay, thank you very much, Seyene. Seyene talk say you must to run after her. Sincerely. But I for like to ask Seyene, say, what of when they don run after you finish? Because e get some ladies and some men too, when they don run like that, they come say, so wetin even dey? You move on now. You no get anything to offer. So why I been dey run after you? And then again, when you say no be all certificates wey you suffer for, wey you no go take am anyhow, abi? You go fight for the certificate. People wey be engineer, some of them, dem be kabu kabu drivers. No be by that one. So make we go meet Tobiloba Durokifa. Tobiloba, do you like to chase ladies? Do you love it when you can chase? Or ẹ má stress mi rárá? Which of them? Yeah, I no get strength to dey chase person. Because me sef, I be trophy myself. Hey, hey, it's a banger. So I no go let make, first thing wey I go like talk be say rule no dey for this thing. Anything wey work for you, na your luck. No be say because e work for person, e go work for you. But I feel say there's really no point to say you dey delay something wey you know say you want. God bless you. Person wey you feel say you go gree for, but because you want think say make dem add value on top of you. You wan delay, you wan waste time. Anything fit happen in between. At the end of the day, so I think say e dey important if person ask you, you like am, just tell am yes. Even if na you as a lady like person first, go meet am. If e like you, you guys go be on the parole. So no time. This is 2023. We no get time to dey waste time again. So everything dey run on the fast track. So if you dey get dey waste time, I'm sorry. Valentine dey come o, you go spend am alone. And you know, so first of all, nobody gets issues with spending Valentine alone. Okay. Do you understand? Valentine is coming. Highest, highest, wetin you go spend sef, collect am back. Tension. Nobody dey tension anybody with Valentine. You are so lonely. We no dey secondary school again. Okay. We no dey secondary school again. Nobody dey tell. I'm not even a fan of Valentine. Valentine's Day, I no dey kuku comot. So you no go use Valentine dey tell person say Valentine is coming, where is your boyfriend? In fact, that day I dey work. That's the worst of them all. Okay. Okay, so I actually go stand with our guests on top this matter. Go ahead. I will stand. See, I feel say we women, we don try to cheapen ourselves so much wey be say we dey fear wetin we go fit do in a relationship. Because I feel say if you know your self-worth and you know who you be, you no go fear whether the man see you as cheap or not. Because to answer yes na one thing, to stay in the relationship na im be another thing. Now wetin make I tell you say wetin be the content after you don talk yes, maybe you don make am run after you, go here, go here, go here, and the guy, you get wetin they call law of diminishing return. If you don taste am, if you no wan taste am again, so okay, so why you stress me in the first place? I no even see wetin dey there. So it's better that if you like somebody, you as a girl or as a man, the person walk up to you say, let's have this thing. You go, maybe if you know the person for the first time, say, okay, let's see how it goes. Why you say let's see how it goes? Why you saying that? That's not a no. You can say, let's see how it goes. I don't know you much. I never fit tell who you fit be. Let's see if we can work. You can't say yes or no. You can actually say, let's see how it goes. Because you fit say, you get people wey be say, and I fit be friends, right? But once sexual relationship enter, na go scatter. People dey like that. And e get people wey be say, if you dey see them from afar, say, oh God, I love this person's personality. But when two of una don come together, come see say na values no work. No be say the person bad or you good. Na say na values no work. So you can't actually just say, okay, make I keep am. When he don pursue me, he go keep me for bottle as trophy. All right, remember say if you follow us talk for on top here, call us or send us message. Tell me whether when dem chase you, you talk no, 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 no till you finally say yes, and how far? Abi when dem chase you, you just talk yes, and how far? Is it still going well, or maybe your ticket cut, as Blackie go talk? So talk to us for inside the studio right now. Call us for inside the studio. I get WhatsApp message. This one say, good evening, pretty ladies. Yes, that shakara is necessary. It will help you to test the patience of the man if he is truly yours. That one, you no come send me your name. Please, my darling, dey try send your name so that I can always say shout out to you. If they ask, what if that person dey pretend? What if that person dey pretend? Like person wey be say you no even get good intention. So you just wan come waste your time. But as you sef wan waste time, all of us go come waste all of our time together. I go answer you, but make I read this message. It's very important. This one say, good evening, beautiful people. E good to do shakara o. The person wey I dey date now chase me for a whole 4 years, and my sister, you are proud of it. So how far now? Continue. He said, I finally accepted, but the kind of person wey I think of leaving me, you will know it is not easy to catch some ladies. Ah, you have lost me somewhere. He said, I have played hard to get, period. And you no send me your name. Please, if you dey send WhatsApp messages, are you married now to the same person? Send your name. Okay, Promise, talk to us. Hello, Promise. Ah, Promise. Oh, Promise, call us back. Another one for here say, good evening, my people. Omo, very important o, but to do the shakara for the person wey really want you to stay with am. That one dey come from Venicity from Jos. And then another one for here say, this one say, my sisters and brother, playing hard to get depends on the age involved. No dey carry us go where we no know. No need to delay. Shakara has kept many ladies unmarried till David dey find trouble. Wahala. Now they come from David from Onitsha. So I see, you see this this age ideology. Make we talk to GMG first. GMG, welcome. Good evening. Good evening. GMG, General Machine Gun. Abigail. We greet you. Dey shine this evening. Good evening. Thank you. We do that for a living. Guest, so be welcome o. Thank you. Good evening. Please, I like that your shoe. Thank you. Yeah, well done. Thank you. In fact, this matter wey una dey talk. Me o, when I marry, when my husband dey chase me, na just like 2 months. At first, really, I no like am. I still dey come. I just dey, still dey persist, dey come, dey come. I come just say, okay. Even when I say okay, I never still gree inside o. Maybe the trouble too much. Now I just say, okay, I don bear. So make we just dey. So, but along the line, we started as friends. Before the thing, we come dey get along like that. Oh. The thing wey I wan talk be say, no be say na real shakara. If boy just see say he like you, you go just say, okay, I like you too. I no sure say e go well. At least you go look and say, ah, this person, na person wey I like to follow. Na when person wey I go fit stay with, that be the person wey you go first ask yourself. The physical appearance first, na wetin you want? Then before we go come go the other side. So even when you later come accept, you go first check am. No be say person go just ask you out to just gree. So for me, e good make woman do shakara small. But no be that one wey say him do shakara for 4 years. That one too much. At least a month, 2 months. Guinness World Record. All right, thank you, GMG. Thank you, GMG. We still get Samson on the line. Hello, Samson. Hello, better woman. Good evening. Hi, Samson. Good evening. I'm a first-time caller. Yay! Welcome. Thank you, thank you, thank you. Good evening. Good evening. What I want to say is that either a woman do shakara or not, I think any man that wants to value you will value you. God bless you. Me, I'm not advising women to be doing shakara for guys, because anybody that wants to value you, if you value, either you do shakara or not. I know how I suffer with some girls just because you want to make sure say why they're doing that shakara, you want to see that thing they're doing shakara for. After you see that thing, you no even get their time. So you do like that? Ma? You been do so? Yeah, my present woman, she did not do shakara for me, but the other one dey do shakara for me. She gree immediately. Yeah, she gree immediately. And up to now, we have been for about 7 years. In fact, this year, so I've taken a step towards, you know, working things together with her. In fact, by God's grace, this year, maybe we get married together. Wait, you don dey with her 7 years, you never marry her? This year, we are getting married by God's grace. Ah, no do this thing o. Make e no pass this year o. We go pray for you. Eh? Samson. We still get Miriam too. Okay. Co-host Miriam. Good evening. Co-host Nwa. Good evening. Na the case we still dey settle. We dey settle am, yeah. Two leg of the table don break. For you. And her husband. Make una tell us. Oh, I do. Fine girl like me, why I no go shakara? Oh, shebi you see what I dey talk. I do, but na the house I dey. Oh God, I would like to talk to your husband. At the time wey you dey do shakara, wetin him be dey use him time dey do? Because the truth be say, e get some guys wey no get that patience. They like you for real, but they no like stress. And some people no like to hear that no. And at the time wey they dey ask you out, they get two, three, they get options. They are always having options. There's always options. See, make I tell you, you see all these people wey dey talk say, no need for you to say no. Na because say you don't have, you no dey look at the bigger picture. Bigger picture. Do you understand? Okay. You wan jump from fry pan to fire. Fire. You no just mind whether the relationship na 1 hour. Of course, I don see relationship wey be 3 hours. They gree in the morning, in the afternoon, they don break up. I don see am. So na that type of relationship, na anybody wey dey talk say, ah, make I say no, na wetin dem dey find be that. Because I feel say if, wait, if you really dey see the big picture, you feel say, 'cause personally, make I talk about myself. If I date you, e mean say I fit stay with you. You fit marry. I fit marry you. So if I dey look you say I no fit marry you, I no go date you in the first place because I no get, my body no plenty wey I wan take dey hit for this side, dey hit for this other side. No. But that ideology wey you dey talk, e get people wey go even go date 5 years and 10 years. Once dem marry, 2 years, dem don break up. We get so many examples. So no be by how long you take dribble the boy or not. I go give you one instance from my village, but we go go take this break. Which kind village talk? No be human beings dey there. Dem no get emotions and feeling. Biko, make we go take break, and when we come back, you still dey with us on top Better Talk. Remember say you go join, contribute for this matter because e no go sweet if we no hear from you. We dey come back. What's up, people? It's good. Mr. Ademola, you are a disgrace and you have disappointed me. You are fired from this organization. Ah, sir, I am sorry, sir. Please have mercy on me, sir. There is a limit to what man can do to survive the plans of the enemy. Bayo, I will think about it. It's a matter of life or death. A dying man will readily accept any available help. Heavenly Father, grant him understanding. Minister to your son, O God. I pray that you come down into the midst of your people. Another thing you need to say, then, can I be excused, please? You are stupid. Next time, you learn to respect your father. Since you don't have anything to offer him inside this house, and you are not there for him the way you used to, he feels you can't have anything special to offer him on the pulpit. The Stormy Sea, showing Mondays to Fridays, 9 p.m. on Wazobia Max TV. It's good. If you don do your permanent voters card PVC, you fit go collect your own from the nearest local government wey dey near you where you register. Oya, carry waka dey go now sharp sharp, as the closing days to collect na 29th January 2023. This message na from your ogbonge TV station, Wazobia Max TV. Yes, we no go far. We still dey here because we know say we no need to keep you waiting. So, welcome back. And yes, we still dey for On Top Better Talk. I know say you wey dey there, you go get a lot to share with us as e concern this matter of shakara. Shebi we suppose to dey do shakara? Before you take your WhatsApp, make we react to this tweet. Somebody talk say, a guy asked me out last week. That na that tweet. He say, a guy asked me out last week and I told him no. I wanted him to try harder. Why didn't he try? That's na wetin she ask. Meanwhile, e get somebody wey get another opinion totally. Ekene Austin Casey. He say, women, please stop delaying guys from getting married. Giving him your body, cooking for him, cohabitating with him, washing his clothes, and even paying his house rent will make him think marriage is not necessary because in his mind, how can he buy milk when a full cow is in his house? That na wetin Ekene talk. So by wetin Ekene talk, e mean say maybe him dey say no, no really just give out yourself to man like that. But Tobi, wetin you think? Wetin you wan react to? I agree with that one because of self-value. You know say to just carry yourself, go give person like that, just throw yourself for ground and then you go get carried away. Okay. So you go forget say you know, some things dey wey we suppose dey reserve till after marriage. That is? Let the bed be honorable. Undefiled. That part, and to the living, like to living from January to December, all year round, all those kind of things. Because this na things wey proper couples wey don marry legally, wey don marry according to rites, wey dem dey do. So e dey important say make ladies dey reserve themselves from, no problem say you dey visit, spend 1 week, spend 2 days, go back, come back. But to come carry all your load, gidigba, just dey stay there full time, 3 years, 4 years, 7 years. But you say you no like stress. Now, if you say you no like stress, person come give himself to you freely. How to get to accept say you want accept relationship. Say, okay, na me get this one. No, when time come, we go do marriage. E dey different say you carry all your load, because that one na you don devalue yourself. So variation dey for the two. Exactly. Okay. Exactly. All right, Sene, we get plenty messages. No comment. I just want to read WhatsApp messages. You read your WhatsApp messages. Because the violence is in my head now. I don't want to blurt it out. But remember say you fit call us, send in your messages, and talk to us for on top this matter wey we dey talk. So we hear. Ola Comics, the comedian, he want to use us to sell market. My brother, bring it, we'll sell it well for you properly. Stop cutting corners. He say, my own be say, even if you go do shakara, no dey put pride. Na that pride o, na im dey pain am pass. But what is shakara without pride? Make I read my message finish. And they say most of these girls wey dey do shakara, dem broke die. Hey! I agree. See, you wan comot wetin dey my mouth, but make I finish your message first. E say, and the guys, whenever una dey talk to the girls, make una get manner of approach. Valid. And then another one for here say, good evening, fine ladies. My point is, no need for shakara. Who wan disappoint you will disappoint you, no matter how long the shakara be or the delay to say yes. That one dey come from Chief Onuwa from Abia State. And then another one say, good evening, beautiful ladies. No be to dey do shakara o. Some men, after doing that shakara for them, once they get what they want, your own is full stop. They no go even put comma. But you, you put comma for the message. He say that's na why few of us need to be very honest. But anyways, it is a good thing to do shakara and also use time to study. That one dey come from Joyce all the way from Jos. All right, Samson, we get you back for studio. Hello. Samson. Hello, I dey enjoy this na program o. That's na why you need to stay every time. We enjoy as you dey call us sef. So wetin advice I wan give girl be say e good make you give small shakara, but make una remember say Bible say time go soon reach when seven go dey chase man to marry, and the time is fast approaching. So abeg, if you dey do your shakara, please don't do am to an extent that the man go give up on you. Just do am small at least, so that the man go fit see say, okay, that one is a normal thing for girls to do shakara. Please, na my advice be that. Thank you very much. Thank you very much. We get Divine for inside here. Hello. Hey, Divine. Okay, but I really need to ask this question because to me, I feel say if a lady know wetin he want or a guy know wetin he want and the thing present himself to you, why do you take time when you can actually say yes? Because you don't actually have the perfect picture with anybody. So why do you want to waste time when this is what you want? So I feel say when you dey do that shakara na when you no really know. Okay. But now the question na be say, shebi when you did this shakara, e actually make you more valuable? Does it actually make you more valuable? So I go want you to answer that question. But make we take this one from Eric. Hello. Eric. Hello. Hello. Hi, see voice. Good evening. Oh, God, is the voice for me. Ah, Eric, this your voice is good for night. Laugh. Oya, talk to us. Okay, I want to say that the ladies wey dey do shakara, make they just know say they no just know wetin they dey find. Oh, really? They will have one man who is very interested in them. They go keep am one side. They wait for another person. They find the one wey That's greed. No loss. So they be like say they get option A, option B, option C. So if option C no work, they'll come back to the option A that be waiting for them and why they take do shakara. Because me like this, I be example number one. Okay. I wan ask you whether I don experience am o, but somehow no jabo. The girl wey I for marry before, na so she carry me do shakara for 2 years. Whoa. I wait, wait, wait. So one morning I wake up, I don tire for the shakara, I don cry all through the night. Now I vex, send am message, say I no do again, I don break up. Ah, I know what dey pain pass that one o. Come send message to another girl, propose to her, fix appointment with her. I propose to her, she gree. I discharge this other one, make she dey go. But you sef na option B na you been get so now. No, 2 years. Wetin dey decide for 2 years? No, she was the only girl in my life. So this one you just meet am? Eh? You just meet this other one wey you just propose to? This other one wey I propose to have been my ordinary friend. We just be friends. Even she too. When she was with me, she know the girl. The one you dey cry for him shoulder. You know, she was just ordinary friend. So All right, thank you very much, Eric. Okay, because we no too get time, dem just dey tell me now say we get just less than 5 minutes. But Tobiloba, make we hear wetin you need to talk as e concern this, still this matter of shakara. From a man's perspective. Well, one thing be say, like I first talk, rules no dey. But another thing to consider be say average man no really get patience to dey chase chase like you, unless when him pastor don tell am say na you go marry, wey him life go make sense. Or maybe your father get money. Maybe that one, that one fit be the only reason wey man go fit dey chase you, chase you 4 years. So you wan tell me say love no go make man chase? Love go wear out if you dey face disrespect all the time. You sure? Na so. E get some people, you no see Romeo and Juliet. Love no wear out like that o. Let me tell you. You no see Rose and wetin be him name? A lady, you fit dey ask girl out, and she go give you the best of herself. You no go fit comot, you no go fit stay. Which kind style be that? Sorry. I don mix am up. She go give you, like, she no go disrespect you. Okay. Like, she's perfect, she's everything. Okay. But the only thing be say she never officially tell you say, "Yes, I don agree to be your girlfriend." That one na another thing. To be hanging around to what end? That one na situationship. To dey hang around to what end? Dey find option na. That one. E dey find option. No, because if you're not saying yes immediately and you're waiting for 2 years, that means you're waiting to see if person wey pass this one go come. And if the person never wey pass this one no come in 2 years, you come go back. We need to go. Dem say make we take we parting shot. Oh, yeah. Then, okay, make we start with Toby. Toby, your parting shots before we come out here. Well, like I don talk before. Which one be the voice wey you dey carry do this one? It's something wey you know say you go eventually say yes to. No point dey say you dey waste time, you dey delay, unless say you dey shook your hand for another thing for corner wey you dey try dey see say, okay, this thing go work, abi e dey work. Thank God say I get this one for plan B. But if you know say you dey open and you dey free and willing, just say yes and make everything dey roll on the flow. All right, your social media handle? At Atobiloba on Instagram, Twitter, TikTok, Facebook, everywhere. Okay. Twitter. Twitter. No, that is Say na your parting shot. Okay, so wetin I wan talk be say, if some people dey like do wetin other people dey do, and me, I no go stop to dey tell you for this show say always do you. If na something wey you go fit, you dey okay with, you like the person, and you no just wan dey rob Peter to pay Paul, abi I take dey speak that English, my brother, my sister, go ahead, no listen to my advice, because my advice can be working for me alone. It might not work for you, you get. But if you see person wey you like, of course, go ahead. Whether you say yes now or you say yes after 10 years, wetin wan happen go still happen. Whether you go marry, you go marry. Whether you no go marry, you go still happen. My name na Seyene the last born. All right, thank you very much. When we dey for primary school, they teach us one song. Wherever you go, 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 whatever you do, do not say yes when you mean to say no. That's just my parting shot. You know yourself. You know wetin you want. And if that thing don't come for your front, why do you have to delay? I be the real Andoni first daughter, the real Rivers first daughter, Abigail Ogogo. Remember say you fit join the Good Morning Naija show tomorrow from 7 o'clock till 9. No miss am because na there go dey hear. I'm telling you, I'm telling you. So na so we go take am reach, but remember we go jam you again, not in accident but in goodwill on Thursday. So stay with us the same time for on Thursday. From us to you, we wish you a sweet night rest and good night.